Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala falah. Hayya ala falah. Allahu Ekber Allahu Ekber. La ilahe illallah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. يلي مسلمانا رب العالمين رحمة ساخ ومريد مبد رب العالمين شفاء بون ساخ ما بنيرد رب العالمين رحمة مريد مبد رب العالمين ما بهداية بيند رب العالمين ملت ما بارزت همي ملت بسلمانة. يلي بسلمانة بشك يعني الدنيا جهه خم و خيالانه نه جهه مرتاحية. إنسان قالك يتوسط رب العالمين أف دنيا تشيكي نه جهه استراحية بلكو جهه هندي إنسان بشاف الروش قالك خم وخيال هنا خم عيالي وخم مالي وخم شولي ويا رزقي وصحتي وقالك تشتت كبنا السري ودا همي حياة خو بكارتين داوي دنيا خو خوش جهه خو خوش كد. بله گل جارة چکو امد دنیای دا و دنیای بینو گل اهل دنیای رجین برو خوش بیر بید کد و تا مالکا دیجیا هی و تشتک بوی مالی کر بید خما مالی بخوی تو ده چیه توی مالی ده افرو صباحی هر انسانه که امر خوده که ده جهه خلویره بینر که آخرته. Ji ber hindê Pêxember daîmen sallallahu aleyh we sellem wextê ji meclisekê rabî ev duaha bo hevalê xwe dikirin, Allahumma aqsim lena min xeşyetike ma yehûlu beynena we beyne ma'siyetik we min ta'atina we min ta'atika ma tubelliğuna bihi cennetik we minel yeqîni ma tehewwin bihi aleyna masâibed dunya we metti'na bi esma'ina we absarina we quwwetina ma ehyeytena. Wec'alhu l-warithe minna, wec'al tha'rena ala men zalemena, wensurna ala men adana, we la tec'al musibetena fî dînina, we la tec'al ed-dunya ekbere hemmina we la mebleğe ilmina, we la tusallit aleyna men la yerhamuna. Ya Rabbî amîn, tu vê duayê bo me hemiya jî qebîl bikî. Meqsed re Pêxemberî selamet Xwedê ser min gelek tişt dua dikirin. Bes da li vê rê digotî wela tec'al dunya ekbera hemmîna. Neke barekê giran ser pişta xwe. Dê ji vê dinyayê bar kî. Dê ji vê dinyayê çî. Meîşetê dinyayê Xwedê bo te tekeffula kirî dê rizqê te êt. Du tiştê tê de Rebbil Alemîn teslîmî çi beşera nekîne. Ecelê me ye û rizqê me ye. Mirina me ya destê wî de. Rizqê me yê destê wî de. Mucerred em esbaba bi kar tînin. Heke rizqê mirova destê mirova de noke şivêga evên beşeriyet heta vêga hema da sifir bin nenma. Îdan gelî Mislimana vêt em vê hizrê bikin da em piçekê ji ew dê xebsa dunyayê vîrê şerre û vêrê nexweşiye û vêrê hosane û însan emrê çit û tefkîra me û tehlîlatê siyasî û exbara ve û dinya xebisiye û dinya dê ho bite heta qiyametê dê ho bite. Hingê ve tire dê xirabtir bite. Çunku emrê mirov yê tê te dizînê. Em yê pitir ber mirina xwe çin û mirina berî tê te pêşeya me. Heç ku mirov benkekê bikêşe dûmayê dê gehê serê wî benkî. Wela emr hosan e. Eger em berê xwe nê pêxemberî çi dikêre silavet Xwedê ser min çawa sehabetê digihandin. Hedîsekê pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit Men cealel humûme hemmen wahiden hemmel mead kefahu Allahu hemmid dunya ve men teşe'abet bihil humûm min ehwalid dunya lem yubalillahu fî eyyi ewdiyetin helek. Heko te hemî xem û xiyalêt xwe kirine êk ew ku di çawa Xwedê ji xwe razî kî. Wextê tu çiye dev Xwedê Teala dê bi çi rî çiye dev Xwedê Teala. Rebbil Alemîn bişte te xem dinya te jî xema min e. Û dinya jî dê êt. Belê heker însan dî hema xwe ji bîr veke rojî ço û nivêj ço ji ber çi nagehet? Ji ber dinyayê nagehet. Defî dinya muhimtir e ji axiretê. Nivêj ço bila biçit, rojî çi banê ez ê bişolim neşim rojiya bigirim. Malê min wextî ne dê çawa nivêjê kim? Malê min wextî ne dê kengî çim hecê? Û van û van hêceta bi xwe digirit, Rebbil Alemîn dibêjit bo wî xem nîne ka kîç niha lê re bisek yanî kevit bimirit biçite hîlaketiyê de. Aya hedîseka dî pêxember çi dibêjit eva rîwayeta Ibn Mace bî. Hedîseka dî pêxember çi dibêjit Men kana hemmuhul axire cema'a Allahu şemlehu ve ceale ginahu fî qelbî. Eko xem û xiyalên mirovî, mirad û umniyetên mirovî, hizr û bîrên mirovî ser axireta mirovî bin, Rebbil Alemîn jî dê dilê mirovî tijî kit. Yanî dê însanekê di şiûrê bi kîfayetê kit, rizqê wî dê têra kit. Ceale gînahu fî qelbihî ve atethu dunya ve hiye raxîbe. Dinya jî dê bo êt. Dê dinya Rebbil Alemîn rakêşit. Vêt ew hezê xwe dinyayê de rizqê xwe dinyayê de wergirit. Emma heker men kanet niyyetuhu ed-dunya û niyeta vî kabiray dinyayê keennehu tu dê hema dê jît û ebedî bit û mirin nîne û naçite def Rebbil Alemîn qiyame nîne bêjit ferreqallahu aleyhi day'atehu. Xwedê Teala dê rê lê berze kir. Ve ceale feqrehu beyne eyneyhi. Subhanallah ev mirovî her çend malê dinyayê hebit jî dilê wî yê feqîr e. Keennehu dê ji birsa mirit. Wesa şol kir wextê bitit mesela sadaqê we dê destê tu recifit heta dan. Ê baş e te melayînê te Xwedê Teala kerema li gel te kirî. Eva her çi ku hindî hind hecê kire dinyaya musaytir bî ser. Yê gehişte vî astî. Ve ceale feqrehu beyne eyneyhi ve lem ye'tihi dunya mined-dunya illa ma ketebe lehu. Ev jî rîwayeta Îmam Ehmed. Û hema dê her nesîbê ew bite yê Xwedê bo deynay. Însan çi ebdê Xwedê bi tu dî îtaîya Xwedê Teala bike dê her ew bo te yê. Ew ê Xwedê deynay. Însan bêjit wela ez ê mêraniya xwe û şarazayiya xwe bikarînim dê her ew bit ewa Xwedê bo te deynay. Ne tu şê zêde kî ne tu şê kêm kî. Li vêrê çîrokek ka çawa sehaba berê xwe da dinyayê û axiretê. Se'd bin Xuzeyme sehabiyekê berketî bî. Wextê gazî kir bo cîhadê heyî ele cîhad şerê Bedrê. Îna babê wî hate dev Xuzeyme pîremêr e. Gotî kurê min. Min hîviyeke ji te hey heqê babî ser kurî. Gotî çiya bab? Gotî evro ke tu mîna nav malê de guhê te li xwişk û birayê te bir ez ê çime cîhadê. Îna vî kurê mutî gotî wellahî bab beheşt e. Bes beheşt nebaya da dime te. Hûn zanin jî xelkê Medînê hemî zanit kurekî wekî min wel bar bî walîdeyhî baş û çakî li gel deybaba nîye. Bes mesela beheştê ez tenazulê jê nakim. Kurî û babê şer kir. Qur'e kêşand. Qur'e bo kurî ket. Bo Se'edî ket. Se'ed ço cîhadê. Niyeta wî axiret e. Ya Rebî tu şehadê bi rizqê min bikî. Subhanallah li wêrê şehîd bî. Şehîd bî. Îna bî salek ço bî ji wextê Uhudê. Xuzeyme têt cilkê wî ber û sîlehê wî yê li vê û pîremêra yalayê bi rê ve çit. Pêxemberî berê xwe dayê girnijî û rehm pê bir. Got ya Xuzeyme tu dê çi kî? Got ya Resûlullah diçime cîhadê. Got belê Xwedê Teala ser te ferz nekiriye. Tu yî bi emrî. Tu yî nisaxî. Got ya Resûlullah min hîviyeka hey. Pêxember çendî bi rehem bî. Got bêje. Got min şivêdî Se'edê di xewnê de dîtî. Û Se'edê di beheştê de. Yê li Fîrdews el E'la. Û gotan bab dê were vê xweşiyê bîne. Were li gel me. Û ku Se'edê li hîviya min tu bi Xwedêkî min û kurê min ji yek veneke. Min divêt ev geh me Se'edî. Û tu bo min dua bike ez şehîd bibim nezivirima malê. Xuzeyma çi te pêxember biştê ke ya Rabbî Xwedê Teala wê bi te de dilê te de. Xuzeyma çi şerî û şerê xwe dikit Hindeka dikujit û birîndar dikit ew jî birîndar bi heta şehîdit bit. Subhanallah evana nedigot em dê çi nazivirin. Ewana dua dikir nezivirin jî. Be çi ku ew di axiretê de dijiyan. Wana baweriyeka kamil hebî piştî mirinê beheşta. Û yeqînen got em dê çin beheştê. Dinya xwe bo wî xem nebî Xwedê Teala ev eyal nedigot pa kurê min û kiça min û jinka min. Ew xema Xwedê Teala ne. Ji gelî bisulmana heker mirovî qenaatê di mirovî bedil bîn, mirov bite ehlê dinyayê wekî me lê hatin vî zemanî. Wekî pêxemberî wesfa me dikir gotî Ğuthâ'un ke ğuthâ'is seyl. Gotî wekî gilê şevê ser behrê dikevit û komit bid. Gotî bo çi ya Resûlallah? Gotî bi tûlil emel. Yanî kerahîyetil mewt. Nevêt bimrit. Divêt herî sax bit û divêt herî li malî kom bikit. Evel vêrê gelî bisulmana qenaatên me heke neyêne guhorînê em ber bi axiretê çin em emelê axiretê jî qewî nakin. Li vêrê heker em pisyarê ji xwe bikin ma dê çend sala ez û tu dinyayê de jîn. Pêxember ya gotî emar ummetî beyne sittînî we seb'în. Şêst heftê sal in. Ew jî tu dibînî xweşiyên me berê xwe de dinyayê çi lê hatî. Yek nisaxe û êk calte lê da û êk sarox bi malê ket û êk kete ber der ber deriyê û muhacir bî û eyal kes û karê xwe hêlan çend sala biçûke û çend sal çêr feqîriyê û hejariyê baş e dinyayê me çi cê feyde kir. İmam Elî çi digot? İmam Elî digotiye irtehelet dunya mudbira. Dinya çû paş ve çû. Wertehelet el-axira muqbila. Dinya me çû, axiret hat. Dinya çû, axiret hat. Û bêjt her yekê jî eyalê xwe yê hey. Dinya jî şolkerêt xwe yê tey, axiretê jî şolkerêt xwe yê tey. Bes vê nesîhetê dibêj bê kûnû ebna el axire. Hîn jî eyalê axiretê min bo axireta xwe şol bikin. Gelî misilmana vê em vê hizrê bikin çiku emrê me yê çit ehdathê dinyayê yanî tu hema di berê Xwedê heyvek çû du çû eve heyva çar hat te hindî tu sal çû herş emrê min û te yê çit heger em li xwe nezivirin hişyar nebin heger vê hesabê jî em bikin mirov dê çawa zanit ev mirovî hat axiretê de jît an ev mirovî hat dinyayê de jît hindek elamet hene. Eku te berê xwe da ev ma çawa teserrufên malê xwe de dikit. Ev yek ji elamatan e. Ji helalî tîn tan heramî. Çend xêr û sedeqata dikit. Çend destê feqîr û jara digirit. Çend ev mirovê henê meselen rojî û sunnet û ferz û zekat û hec û vana dikit. Wextê çite ser cihê xwe hizra wî çi tişt e? Hizra wî dê ka sibehê rabî çawa kom kir, çawa şiwil kir, çawa an jî dirabû xwe çend qiyam leylê kir, tinde sunneta kir, ezkar sabah mesa xwînit, ezkarê nivistinê xwînit. Ev mirovê henê mirad û umniyatê wî çi ne? Ya Rabbî hel min mezîd e, an ya Rabbî ya Rabbî husnul xîtam e, ya Rabbî firdewsil e'la ne. Çawa eyalê xwe terbiyetê dikir, çi teserrufê li gel mirov û kes û karê xwe dikir, hemî defî hîsabatin deqîq in. Heker evan mirova te dî berê xwe de hema bes xwe duayê tu jî ya Rabbî tu malê min zêde kir, ya Rabbî tu filanî kir, ya Rabbî seyara min xaniyê min. Ev tu bo dinyayê te kir. Heke te carekê negot ya Rabbî tu gunehên min bafirîn, ya Rabbî tu eyalê min îslah kir, ya Rabbî ser îmanê em bimirin. Ya Rabbî tu şehadetê rizqê me bikî, Ya Rabbî tu hifza Quranê rizqê me bikî, Ya Rabbî yanî duayê me jî ka duayê dinyayê ne an duayê axiretê ne. Li vê de gelî misilmana carekî carekî Umerê kurê Xettabî razîbîna Xwedê ser bin. Ço dîwana pêxemberî pêxemberiyê xwe ser hêsîlkekê dirêj kirî. Hêsîlê cihê xwe yê leşê pêxemberê şerîf ya tahir de çêkirî. Tu zanî ke ennew hêsîl ev leşê wî ve may. Îna Umerî kiregirî bo halê pêxemberî got ya Resûla pêxemberî ber xwe da ronkê tu ya Umer tu bo digirî. Got ya Resûla tu halê xwe nabînî. Berê xwe da Kîsray berê xwe da Qeyserê Romê çawa nav herîr û dîbacî de dijîn. Ev roke tu navê axê de û devê van hêsîla de. Îna pêxemberî gotî ma tu çi tu pişikî ya Umer? Gotê na wala ya Resûla pişik nînim. Gotî ma te nevêt em me yeqînen û baweriya hey dinya Rebbil Alemînî dawana û axiret da me. Dinya dawana. Ulaîke qewmun eccelet lehum tayyîbatuhum. Xweşiya xwe û lezzeta xwe dinya hemî borand. Ji ber hindê tu berê xwe dê wextê misilmana tu bînî tangaviya û feqîr û hejar û kafir di van nîmeta de tu vê qiyasê bike serê xwe de çiku ewa te hey ewî nîne. Ewa te bivêt ewî nîne. Ewî dinya ye ya te axiret e. Ji ber hindê hosa pêxemberî derseka emelî da sehabêt xwe. Û em jî tabi'ê vî pêxemberî ne. Bo xwe neqehere heke tu feqîr bî. Belê tu yê bi helalî dijî. Bo xwe neqehere heker tu nisax bî. Guneh pê dixefirin. Bo xwe neqehere heker nexweşî hatin rêka te. Guneh pê dixefirin. Bo xwe biqehere wextê nivêja te çû. Bo xwe biqehere wextê te çû bo eyalê xwe terbiyeteka dînî nekir. Bo xwe biqehere wextê rojiya te çû. Bo xwe biqehere wextê te bo xwe çû bo axiretê lêk nedabit. Pêxember silavet Xwedê ser bin gelek kerbê twîş ehlê dinyayê vedibîn. Hedîseka geleka tund ya qewatê dibêjit. Bêjit Innallaha yubghidu kulla ce'zeriyyin cewwaz saxabin bil eswaq cîfetun bil leyl himarun bil nehar alimun bid dunya cahilun bil axire. Eve Ebu Hureyre rîwayet dikit û eve ziyad Beyheqî de hey û İbn Elbanî teshîha vî hedîsî dikit. Bêjit hedîsa sehîha. Innallaha yubghid kerb jê vedibin. Hindek newên mirova hene dilê wan req in. Hema wana û xiyala wana dinya ye û di ezman kirêt in. Gelek malî kom dikin. Xêr ji destê wan naderkevin. Belê wextê tu hin roj xwe diwestînin de hema kefte ser cihî wekî kelexekê mirar. Nivêj çit heta nîvro dixewa. Wekî şolî jî haşê bi rojê jî wekî kerê şolî ye. Dinyayê de gelek şareza ye. Xebîr e. Beşerek hindî wî ji dinyayê nizanî di çawa kom kir. Belê axiretê nizan dersê wê jê bişot. Nizani sunnet çi ye. Nizani cenabetî ser xwe re. Nizanit kelîmet şehde duristî mana wê çi ye. Nizanit elhemdê bixwînit. Pêxember behsê van sinfên mirov û gelek jin mişena. Xwedê Teala me ji hemiya vî new'ê parêzit. Wextê gelek cara heke duayê me hosa me Rabbena atina fid dunya hesene ve fil axire hesene ve qîna azaben nar eve nimeta Xwedê ye. Belê hindek vê duayê nakin. Feminen nasi men yequl Rabbena atina fid dunya ve ma lehu fil axireti min xelaq. Ema bes bi daxwaz û duayê tu murad û umniyatê tu ne dunyayê. Ema axiretê jî bêbar e. Sehabeyek têd bo muhacir dibit. Ew sehabiya Suheyb Rûmî ye. Kafirên Qureyşî tên bêjdê dê kî ve çî? Bêjdê çim gehên me Muhammedê sallallahu aleyhi ve sellem çime Medînê. Kuro got tu hatî de me tu mirovekê rîtek bî. Te bo xwe şol kir. Tu evroke zengîn bî. Ema hov sanehî de çî? Îna Suheyb Rûmî got erê wela ez ê çim. Xwedê got tîran bin 20 tîre çend tîre tê de. Gotî her êkê ji we êkê li dilî dû hêzanî ji çendî şareza me. Bes me îtîfaqeka gel we hey. Got heke min malê xwe da we. Min îşa we da hîn dê bela xwe ji min vekin. Got tu bila. Ew zanin malê bo çêna kuştinê. Got herin filan cihî filan menteqê cihê min parên min malê min zêrê min hemî li wir. Bela xwe ji min vekin malê dinyayê bo we. Îna ew çona malî û Suheyb zivirî da pêxemberî. Pêxemberî çi gotê? Gotê Rebîhel bey'u Rebîhel bey' te evro ke ew tîcareta te kirî te serketin îna te necahet îna. Ev ayeta hate xwarê Ve minen nasi men yeşrî nefsehu ibtîgaa merzatillah wallahu reufun bil îbad. Gel em mirovê tendê xwe kirin bo axiretê. Xwe zelî naket, xwe muha naket. Û gelekê dijî man Mekkehê de ji ber malê xwe muhacir nebî. Heta hindek ji wan hana kuştinê. Malê dinyayê çi miqabilî îmana te? Malê dinyayê çi miqabilî tu ji cehenemê biya parastin û biçe di beheştê de? Malê dinyayê çi miqabilî hurriyeta te? Îna gotê Rebîhel bey' Rebîhel bey' Eba Yehya. Yanî Musulmana heger hindek rêka em xwe pêxemberî herê nîşa me day da em ew ê dî bi heke xemek û xiyalek û acizayiyek û nexweşiyek bo te çêbî. Yek ji wan hedîsa Pêxember silavet Xwedê ser bin berê xwe tê Ebû Umame yê li mizgeftê û wextekê ne wextê nivêjê de ye. Îna got ya Ebû Umame te xêr e. Got ya Resûla qehra dinyayê û xem û xiyalê dinyayê ez yanî ez ê girê day. Ez ê kuştî û gelek deynê ser milê min. Îna Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem got ya Eba Umame ez hindek axiftina bo te bêjim ku ev xem û xiyalê te biçin û deynê te jî bêne edakirin. Taban ev e bo me hemiyan e. Îna Ebu Umame got qultu bela ya Resulallah. Belê ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Îna Pêxemberî gotî hekel te bî spêde îza asbahte ve îza emseyte. Spêde û êvar her duka. Evê duayê bi xwe bêje hûn jî hemî bi xwe ji ber bikin û bêjin Allahumma inni eûzu bike minel hemmî wel hezen ve eûzu bike minel eczî wel kesel ve eûzu bike minel cubnî wel buxul ve eûzu bike min xelebeti'd deynî ve qehr'er rical. Duaka geleka berketiye. Yê nizan ji pişê êk bo Google ket êk binivêsêt ew ê diye muhawele bike ji ber bike. Eve xaseten edkar sabah mesa dê tê de heyîn. İza Allahümme inni eûzu bike minel hemmi vel hezen. Yani ew xem û qehr û nexweşiyê dilê me de. Ve eûzu bike minel eczi vel kesel. Ew kislaniya îbadetî de û ew neş ew wextê mirovî sist bit neşêt bikit an tirsê bit an buxlê bit an ewê diya bit. Eve hemî êşeyê dem me heyn bijne êşê yê nefsî ne. Îna Ebu Umame dibêje me ava pêxemberî got min da berdewamî da ser gote Rebbil Alemîn dilê min fireh kir û deynê min jî hate danê. Pêxember hedîseka dî jî dibêje sallallahu aleyhi ve sellem Bij ma asabe ehedun qat hemmun ve la hezen feqale Allahümme inni abduke ibnu abdike ibni emetike nasiyeti biyedik ماض في حكمك عدل في قضاؤك أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو علمته أحدا من خلقك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. Eva hanê Quran şîfayê her îlac e. Illa ezheb Allahu hemmehu ve huznehu ve ebdelehu mekanehu ferahan ve feraca. Illa dê cihekê şîna vê xem û nexweşiyê dê eve bû. Îlacekê dî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêjit Men lezimel îstîgfare cealallahu lehu min kulli zîqin mexreca ve min kulli hemmin feraca ve rezeqehu min heythu la yahtesib. Gele car re bêje estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Gele sîgatê te. Seyyidet îstîgfar te, estağfirullah el azim ellezî la ilahe illa huvel hayyul kayyum etubu ileyh. Evane 100 car, 200 car, 500 car. Wextê tu rabî qiyamê leylê 10 deqîq exîrî pêle bo hindê wextê îstîgfarana. Nîne bêjit ille her nexweşiyeka te hebit. Tangaviyeka te hebit ê te şûye tangaviyê derê xit. Her qehrek û huznek hebe dê Rebbil Alemîn cihê wê xweşiyê dit û rizqek dê bo te ê tu di wî hizrî de nakî. Xaseten ev ê bê şol, ev ê bê eyal, ev ê bê wezîfe, ev ê gelek di xem û xiyala de jî, ev ê waswas û qeleq heyn. Mustemir îstîxfarê bikêşe. Hedîtheka dî Ebû Derda dibêjit îza bêjit Pêxemberî silavê Xuda ser bibîşt wextê sihariya piştî nivêja siharê û ya êvarî heft cara bêjî hesbiyallahu la ilahe illa huwe aleyhi tewekkeltu ve huwe rabbul arşil azim. Heft cara bêjî. Kefahu Allahu ma ehemmehu sadiqan biha ew kadiba. İlla Rabbil Alemin ewa dilê te de dê çit. Ew barê te yê giran dê rakit. Kirina nivêjê gelê Mislimanan gel pêxember ket ba tengaviyekê nexweşiyekê da bêşte Bîlalî erihne bîha. Bes çawa nivêj bî. Bi me'nel kelîme nivêj bî. In nivêjê de hazir bî hizra wî, fikra wî, sucûda wî, rukû'a wî, qiyama wî, cihekê ew ê dî bî bi Xwedê ve girêdayî bî. Çikû nivêj rêkeke te digihîn te Xwedê. Nivêje ku barê mirovî sivikê dikir, gunehên mirovî têne xefirandinê. Pitir xemêş nivêjê xwe bixwin, pitir rukû û sucûda de bi cih bînin. Rebbil Alemîn dê vê çikû tu berê xwe dê sirreka mezin hatî de boçî nivêj pênc cara heye ferz ji bilî suneta wan e. Xêr îlacê Mislimanî ye. Nuqteyeka dî jî gelek selawata bidiye ser Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Eva her geleka muhim e em van tişta bi xwe bi kar bînin Misliman. Xwedê Teala barê me hemiya sivikit. Xwedê Teala gunehên me bixefirînit. Xwedê Teala şîfayê bo hemî nisaxên me pinêrit. Rebbil Alemîn rehmê me bibit û hemî Misliman e. Rebbil Alemîn rehmê miriyên me hemiya bibit û rehmê milletê me jî bibit. Amîn amîn hada. Elhamdülillah Rabbil Estağfirullah li ve lekum. الحمد لله على إحسانه والشكر على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وسلم وصحابته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله تعالى ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم وتمسكوا بكتاب ربكم، ثم اعلموا إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، فقال جل من قائل عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين أنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا أديته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ظالما إلا قصمته، ولا مظلوما إلا نصرته. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل أرض وحين. اللهم أخذل الشرك والمشركين ودمرهم أعداءك وأعداء الدين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، نعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من الكفر والفقر، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم استرنا من فوق الأرض، واللهم استرنا يوم العرض، اللهم استرنا وأولادنا يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين، الحمد لله رب العالمين. قوموا لصلاتكم يرحمكم الله. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. حقا استووا واتصلوا رحمنا ورحمكم الله. استووا واعتدلوا أثابنا وأثابكم الله. اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم استغفر الله العظيم. السلام عليكم. پەروەردگارا تاعەت و نوێژ و ناتان قبوڵ بێ انشاءاللە. خوا بکات پارێزگاری خۆتان و ماڵ و مناڵ. میوانێکمان هەیە جەجە لە کۆرتی نەژویلدا جیم تۆد قسەتان بۆ کات زەحمە نەبێت چاوەڕان کەن. We have a guest, Judge Jim Todd. He will talk to you shortly. Please pay attention. هەروەها ئەمڕۆ جەنازەیەکمان هەیە کاک ئازاد هەبوو ئازادی جەمال بەختیار کۆچی دوایی کردووە و نوێژی جەنازەی سەعات 3 ئەبێ لە قەبرستانی خۆمان و تەعزیەشی ئەمڕۆ سەعات دوای نوێژی عەسر دەبێت تاوەکو نوێژی عیشا. کاک جەمال خەزورەی کوڕی کاک محەممەد کێستەیە. Yes. Thank you. Good afternoon. How many voters do we have in here? Everybody votes? Good. Do you know you have an election coming up? Early voting starts April 15th. The election is May the 5th. And this election concerns your judges. And I certainly hope that you never have to appear in criminal court. either as a witness or a victim or, God forbid, a defendant. But I am a criminal court judge here in Davidson County, and my goal in court is to make sure that everybody, regardless of their citizenship, their ethnic background, their wealth, their gender, is treated fairly. I was a prosecutor for 13 years in Davidson County and helped a lot of victims and their families through hard times. And I've been a defense attorney in Davidson County for 19 years and helped a lot of defendants and their families through hard times. I was elected to General Sessions Court in 2022 and appointed by the governor to criminal court last year. So I have 33 years of criminal law experience on both sides. So I hope that that makes me qualified to judge people, which is a tremendous responsibility. It is extremely difficult to sentence people for crimes that they've been convicted of. And I will always try to balance public safety with the need and the ability to treat and rehabilitate people who come before the court. Respectfully, I ask for your prayers, not just for me, but for all the criminal court judges who have to sit in judgment and sentence people because it is an extremely difficult job. I admire and respect your culture and your religion and your position in our community, and I hope that you will always feel free to reach out to me at any time. So please, regardless of whether you're voting for me or not, make sure you vote in this election because these judgeships are important to your community. Thank you for your time and have a great weekend. Thank you. Thank you, sir, very much. Appreciate you. Let me do that.